Вай хьийза а дина, вай дайа а дайна, вай Ӏеха а деш, цхьацца нах тӀетуьйсуш тӀемаш а лелла, махках даьхна, баьӀзиннашкахь нах байина. Тахана къам кхета а кхетта, оцу къомах кхеташ стаг хьалха а ваьлла, къам шех кхеташ стаг хьалха а ваьлла, Дала эвлаяийн беркатана вайна цхьа дика а дина, вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжа бахьана долуш, цо къоме хатта а хаьттина: «ХӀай къам, шуна хӀун лаьа? Шуна кхидӀа тӀемаш беш Ӏе лаьа, или вай Нохчийн республика Россин пачхьалкхаца декъашхо а йолуш, хӀокху йоккха федеративный пачхьалкхехь цхьа декъашхо а хила, вай дин маьрша лело йиш йолуш, вай нохчалла вайгахь йолуш, вай дай а, мехкий а вай дай а долуш, иштта шуна Ӏе лаьа аьлчи, тхуна тӀом сацабан а лаьа, тхуна тхо хиъ яхьдайта а ца лаьа, Россин пачхьалкхаца цхьана бертахь, вешан конституци йолуш, вай дин лело маршо йолуш, вай нохчаллий дай долуш тхуна Ӏе лаьа аьлла, нохчийн къомо исторически йина хила еш йолу шаг ю иза, цхьа а шеко йоцуш, динехь тоьлуш хила болуш болу, мегаш хила болуш болу, сийлахь болуш болу некъ бу иза. Тахана и харжам бина вай севцчхьана, лераме махкахой, вай диканехь сов девлла те, я вай эшна доьрхуш ду те аьлла вай хьаьвсичи, вай диканехь сов довлуш, дин агӀор, адамийн дахар агӀор вай тоьлуш сов довлуш, сов довлуш, Дала даккхий диканаш деш, дин агӀор, дахар агӀор вайн баккхийрий пайданаш белла веза хила волчу АллахӀ Дала, Дала диканца бекхам болу Ахьмад-Хьаьжина и беркате хила болуш болу харжам некъ вай кховдабар бахьана долуш, тӀаккха хӀара беркате хьал вай кхачадарна Далла хастам бо вай. Дамула, Далла хастам беш, АллахӀ Делан къинхетаме са а туьйсуш, вай цхьана бертахь дуй хоуьйтуш, Дала мукъалахь дуй хьуна, дерриге цхьа барт хилла, 23-чу мартехь Делан дуьхьа, Делан дуьхьа, Делан дуьхьа вай барт са а хилийта, АллахӀ Делан къинхетаме тӀаккха сатесна а долуш, цуьнах доккха бахьана а хилийта, вай барт цхьаъ буй хоуьйтуш, мостагӀашна нохчий кхин Ӏехалур боций хоуьйтуш, Делан дуьхьа цу дийнахь массо а Ӏуьйранна, тӀаккха гӀалахь нохчийн къоман дог аьлла цӀе йолуш долчу маьждиг хьалха Делан дуьхьа вовшахкхетар ду-кх вай. Дамула, веза хилча АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.